Oimon obosta o tui kotorma yang para ba yang para thanglai phaimanya gangke borok o jagao tabo tui torman jora na mairum na thok obai kono parani nongkhori manya obo Poshim Korbuk Panchayat hingkangke pa ayengo tongo silarai para yango ke lotindro para tong o jagano chrai khorong ni klai thimani tuyo klaioi lasijangnai borok ni koroi thangjangnai phaijangnai ব্যবস্থা koroi yangni parani thanglai phaile manya Twitter khangkai yang ni paran borok maseno ransai matinai na thok na mairum na kuno kisu bithi na hanani bagai kuno thangan phainen lama krai o jagao o Twitter man bagai borok o jagao o jagani sarkarni subidar borok no rohnan bagai o ko wani kosto khlai borok ma tanglai inke o jagao o chrai thimani ke boma ke thige sagari do eko tamanai yang boni school thangna puro bag ba ko bag phaigangka o mai bridge ni kalai no o mai te kotor no kalai thi thangkata apro bobo ong wani tam wani no ta busuk boys ni borok abo class 2 poribo class 2 poribo english medium class 2 poribo bum tama Komlapati Tripura te khoroksa ke atuk mamung singka abole ongko imba chu ongko buchi ongko sinia tob khorok ni thike na khoroksa busuk boys ni kamu khoroksa to romdi 7 bosor rongnai te khoroksa ke 8-9 rongnai abo te kisa tor phir pokhe ঠিক অলাই সমানে অজগাওনা চরাই রক লাগি থিও লা সুজাংনাই থাংজানাই ফাইজানাই কিरै কাজন তাকতে বুকসং অবশ্য কষ্ট হইছিনি তিবারা সরক মা তংমানি গতমা গাংকাবো ব্লক তামে খবজং খম করবু ব্লক না নংনবো o Twitter puro norongko tangkha pailai chalai tonglaikha mairum ro tui kotorma ba jengba masaya manangya yangbo thangmaya angka jengba haino tongjaga ta je nogo mairong mai kha tongmani mai kuthung tongmani ingka ber mama sorok tongmani je abo baino jeng chawi no pai kangka haino rugui no machalai khata tamno rugui chalai tamo nai bolong ni muya rok je mama no rugui rok machalai khata mosok kari rok ingka ba som kari ingka ba obai obostha khana ongkha obai 2 din ni bisingo Twitter ni bisingtei tabuk joratei ek sapta rok kai tongkha nong na engo koi poribar tong no yang to motamuti para kabama se busuk poribar tong yang poribale lekhe mangla kabama to anumanik 150 200 300 500 ne hajane upor kana yang obai te para tong na yang pura para kabama se yang oni jagatai thangna lama da tong bo he kre yang tin mala sunai yang tin mala sunai engke kumne jagate thana engke gari be mathang sunai asuk bosor ko amai ke tong tang nongro bridge nam jagya bridge nam ako abo sorkan thane wa borok yang ka jengke ba borone mari sun engko jengbo request khakada borokno sunamai redi jenobo chini bo buini jagao angka omda hai te kotorok tong angka to mano engka chini jagole tamani bagai maya ini jeng emlen than bosanka blogo bosanka jeng emlen jatamna dorogos to bor ka dabri khaleka jengo bridge ni bagai masi mai engka jeng tam khaini ba yango doctor team rok phai tongo yang tin borok no subida rei tongo ka borok bo yang tin phai tongo ke tai obos nam jage phurung kheno tambaila sujaga tuiti mala sugo tuiti no oko jeng hai ti ringnai borok rok ke ti yogwin bar thango ke chare khanai ta bar maya apte hai ke tonglaita sar obosing khanamane o bridge o je wala sitongmane ob norok tangai ro ni khanaman ba no bolte angya chini Tripuri Doctors Welfare Society hine chini Tripura sarang hine kaisa Doctors Association tongo apni hoite bor jokon mi awa ang borong no video ro hoka rehoman pare jotono kha khamlai mani poreo borong no chini mo seniors rok chini jaro tangphang tongnai okra rok borok omono tangeri na nangnai hayang ke chini borok osubida klaini kha nei mi awa no borok sanction khai rohoroi jefana temporary to permanent bagde sarkar tongo temporary bagai phana chung borong no khai mar sna lama hayengke je video nungmani boro abono kha khamjagai no te osubida angni thanaikha nei borong no aro ni chini aro okra rong no sanction khai rohoroi jefa temporary borong no khairi regadi nei aborong ni saktar mungbai na tini oro lukorong ni phanbai borong ni saktar mungmane chung tini omo bridge temporary bamboo bridge amno chung complete khai borong no yafari mangkha para borong ob snamjamon kodin ka sir omo actually starting kha mia sari gono tarahura ke khai ke tini budi porono complete khai ko chung first medical team hisabe paro hapaikha omo tini sipayo na tini pongni 12 tan sakang omono pairwe borok jono khobor kha bridge paikha chini yang kisa rugi robo bangi tongkha phaina pima ke chanai nei mamane sung medical first team je yang saka kasanai obosna me sinji ka borok yang tuiti se kotor mati malasi tongta
omo sana khone sakangke borok omo tui kotor teisa tosla tui se borok je kono sorkarni sujug subida je phaimani abono borok tui teise tosla o dadao se laisolai yoglai ma tongo hingke kono osubida phono borok yang thang se malaya chirkhokma bai chirkhokma khe se onglai ma tongmani jora abono nugui no chini seniors je tangphung je tongnai TDWS o borok wansogoi omono phano khairelai senai chwng kotor khaimai phano obo jara phano chubalai nei saktarma bai tini oro jara chwng sokpai mankha belagin hambaisa na